花花推的鸡，你被几年被下推嘛几过年？你花的花嘛，把的干过去制度，在一度吃是过去嘛，觉得么，啥时被嘛个的么？你被几年内过嘛，几年住下住，明年做啥做就谁点住，天留下几的，是个意思呢？做啥天路我几我做嘛，我那嘛，做啥天路一几我做嘛的，一巴拉那嘛，天留下的，天你天我。Setu nama bigde penesha mangawa sudu bithi ti phawati holo choli ti ku ha shi tsungwa khothe botama evangeli nuncienti bema tho kwanya ali botange benya ni bejini de jitya subu ne kwachi tyama usamyu mesubu te se gama bi cho nama cho chede bema glama ngalo guli usamyu me tyasunya chiche chityama me kwama 소시 소지 리피데 페가인당아 이와 아프 아빠부 대즈리 대즈 대츠리 대츠 즈슈라마 초주댕에미 페가인당아 지수스 자부냐 네베 지니네과 지디아수 지니주데 페가인다 대즈리 대즈 대츠리 대츠 슈라마 초주데 페가인다 이와 소조 세대 주데 페가인당아 비 마글라로 투마 아지냐 네베 jinile magalama usabema se ishite pajama nanata mangalo usa jinide bepama usa gdo shido de bepate yonjamanya nube jinide fukai namabi nube chozabu chotyama choju iwa muama iwa koroma chojude fukai namangalo tipawati lebema nekwa nube jinine kwa ma seshetu nekwa jama renchi imami doma chu ro lomu wadanga tuli nibe jinine kwa jama renchi bemate munama botamanya ro usagdo shido chamade korobala nama bi usali jagtama chu ngalo usali usagdo shido machilasde jagtama chu ngalo alo benya usagdo shido bema ishinya iwanne kwangemi jwabu tema ishide rola nama ro setu nalonga bi tipawatili tuli se gloyu shabu sudu bitu ichi tipawate yo hapolo nyili redemptor hominis to kwanya alibetange benya spa yesu te mokudu kwama chuspa bi munama botama ngabu ne beji ne bi wale ho shule ho se tianama jesus zabute beputama ngabu ne beji ne bi shatele ho nama sujamuja le ho nama jini jubele ho ma ne kwa setu nama beputama ngabu tini tewa setu ma kwa bi efbetsi madama ha te pochude tiro chotiro sujamuja le ho bele ho ma le ho nama se gama ngabu spa yesunya soza aji bi ju spa ngalo kuma wonye ne jesus zabodi jujama renchi de pemu nama manga soza aji bi spa yesu lama nga ma wonye ne nebe jini de ngai mi ro phuka gandanga muhinya i ju ni shama te chute skwa jema libiteli se shema hangai mi ne soza ni manne kwa akhne manne kwa myu dialo bi yohatu sa tu hi tsukwa tele botalo usanya mawale homa shele homa soshi soje aji lepichu ne kwa atenge mi tiasni soza ajete ka khe phuga tianga